marhita saluhukna popparanyo putta na marsangapi. Di sonaw nungain songan na mga lusi komen na masuk to YouTube na binainon. Jala adong di YouTube na binainon doding ima na merjudul padiangad do margata. Jala gudang dison aka komen-komen na masuk. Jala pulukod day nang dia komen naroi asa niya lusan. Parjolo komen niya mata Ruben Sitijak. Dakya masa marga digati. Au siap para raja sonang marga Sitijak. Tetap marga Sitijak sampai akhir hidupku. Dan gabe berubah tuh marga Padiangan. Sebelum melangkah, pikir dulu apa yang dilakukan. Gabi mak. Pulung ni amata Ruben Sitijak. Si Ruben Sitinjak. Au dangolo menggati margaku inna. Gabi mak. Jadi asa walusi doh tinggal namang dah. Nah urut tu damang buti. Ai pulung miro amang nahupatikos disun. Jala pulung miro manang hata miro nahupatorang disun. Asa mana pikiri damang. Dan gatiok ku margaku inna damang. Husuk ku damang. Boha si Tijak do perjolo adong di Portibion manang Padiangan do perjolo mang. Alay sayang ati dang buhi ta makatay padupa buhi ati amang ati sayang. Alay sa melelu YouTube na binabinom marpuluk kita te. Husuk ku jatong damang. Boha si Tijak do amang perjolo adong di Portibion manang na Padiangan do. Berarti ay homa do ko pulung mi alay horo hona ibay pulung mi. Asa udah tu dah pikiri dah ngatong mana. Kan Padiangan do adong perjolo di Portibion baru pesa si Tijak. Berarti nga hona ho di hatamnya mang. Ho man do hatam alay ho man mangalui. Jala tu horo hona hatamnya mang. Nasak ka bebe. Ay na pabuahon na perjolo ido aw. Marhite YouTube po naman. Naung sanga do tanom. Naung sanga buni. Padiangan isyak ko. Dohot dibahin poparan nai. Manang hita poparan no. Unga tanom. Manang dang ngabuni. Dang hita baik be margani uputta si Raja Sonangi. Padiangan. Jalo ngamula-kula ko namang nibahin nialusan. Dang naube. Jadi asa nahuro pikiri damang may. Jadang namang gati maraki so namang basa manggati. Paturuhon nang sanga ni gati na Paulak kon nang sanga na so dipakai na bemang. Paulak kon nang sanga buni iro amang dadang namang gati so ngonari. Justru kebalikan niro na binay. Asa tu si damang. Jala dia nak kaning idok musena. Muluaw tetak duaw marga si Tijak inna. Yang mula-mula beda mang na tua-tua. Ay tanga dong iso si paksa daw. Ya nalomodor hamamang ulah udah mang. Dang loro mam. Ya sudah, dang dong iso paksa. Alay holanon. Ditikki ngolut taon dipertikian nong botari onamang. Roma singot ti dihita. Marhite nong ditaburon no putay podana tu Portibion. Marhite jama songonarion, majuni jamanon, alani YouTube nongenon, pinabuam mo namang sahak may manangdas may to si pariom mo. Muli jaloroham dia mang, ulah damang. Molodang din na damang terserah. Ay salak ko panopay na marhuasoy, dang dipaksa ho, iko kusyamon, iko kusabirang. Dang adong ipaksa mang. Alay dipatudu, nyon. Nyon dalat tu surgo, nyon dalat tu apinarokot, pilit. Dang ipaksa ho mang. Dang adong dipaksa. Jala oput na marsangapi, dang dipaksa hita, ikon Padiangan doa mang, dangin na. Alay itu tu, dipabuwa. Mulutusyamuk ko merdala namang, omma, haujungan na. Mulu habirang doho, mangalak ka amang, omma haujungan na. Ido songonari, YouTube na binaynon. Asa bagas, hitari mang rimangit. Dang adong iso paksan. Ido to nga mang.
Asal muadong pangat kusir dihita. Jadi dia mesti nak kaning ang guau dang berubah inna teh. Ya Sampai akhir hidupku. sampai akhir hidupku. Ya gabi amang. Molo na idon ada po rohan. Udah amang. Molo na kon idon mo. Ya sudah. Ay marsi jalo upeng na kita sugut. Dia majalo. Dangga kulang majalo upeng tamang. Apalagi dipertikan nong botario dangbe. Dak songo na perjulo ibe. Hata ulahod dang suman toro balasan na dangbe. Dang. Molo pertikian nong botarion lomot taro mengulahon si lomoni rohatta songonari alai majalui sogot dia amang todita sogot dung diari perpudi aja lang mulai hulak kudok ko namang marhita YouTube on dang nalahulap patorang torak ko permergaon manang partording ni sejarah ni padiangat daw lemu tu takko na rusugot namang ito silo honok kutu namang jadi songoni majo mengelusi komen ni amata Ruben Sitinjak. Ruben Sitinjak Horas jala gabi ma dihita sa luhuk na gabi ma gabi songon na manguruti mo siya komen ni amata si BFG na masuk to YouTube na binay no pulupod day nang ma dia ma komen na asan niya lusan Saya Marga Gultom Pak Tua. oh gabi Setelah saya amati dan perhatikan YouTube Pak Tua ini, memang enak didengar. oh Dan sedikit nambah pengetahuan walaupun saya tidak terpengaruh. gabi nga buhui day nang jok gabi ma enak didengar menambah pengetahuan ini mana walaupun tidak saya terpengaruh gabi matutu moloido pelung muamang molo neng benomu do songon asing-asing podai manang nagolom ria-ria terserah ko man lomong dari ko dangarong bison marhata ikon jala paksaan daw alai ingot tita amang da unang adong do sugut dohonot ta sugut naso taboto manang dakya binigi ilot to ngamang asisok kita manak alana dang binoto tu sa taon nai doho tu sa bulan nai jangankan sebulan na lauro salak ko 2 jom nai na lauro dak taboto na lauro masa mangda ilo sino kutu damang alana unang rosugut suku-sukun ay dakya hubote ba dakya hubigi jay na nga rong betong alasan ni damang songoni jay mulo nang balon ni damdo golom ria-ria sa hiram yam mayam benon ni damang terserah ho memang alana pudaon dang na pudes yan cerita-cerita dongeng daong on pudes yan ise puda siyan na mamoparho doho mamoparao puda siyan na madukar ho kotu pertiyon asa adong doho madukar ho nao jadi asari mangidamang hata nidamangi mulo neng bonom muro golom ria-ria terserah ho amang dang adong iso paksa namang da gabi ma didamang si BFG. Lanjutan na. Oh, adong napi dokod day na. Gajang na yun. Gabi, torsod day na. Memang sangat betul sekali bahwa kita adalah keturunan Toga Pandiangan. Ay, iya do. Dan gelar dari Opung Toga Pandiangan sudah kita pakai sampai sekarang. Untuk keturunan Raja Umirta memakai gelar Pandiangan. Oh. Untuk keturunan Raja Sonang memakai toga. Oh, Toga gabi. Gultom, Kota Samosir, Pak Gabi, Pas, Titi Aryaja. Bah, ibagi-bagi ho ate sanggup mau magbagi-bagi ate. Jadi mulu songon ido do kono mamang, baik damang ma. Terus soma silomoni rohami. Alai anggo pribadiku sendiri dang sanggup pa mang magbagi-bagi dah. Ido tong dak sanggup iba mang dah. Mana do iba disun. Lanjut dong saja. Jadi Toga Pandiangan ido mang dang boy pisah-pisah ni. Ima jo siro honok kutu damang. Adong do pe belum na? Gajang naik. Dia dokod day na. Jadi saya rasa sudah lengkap gelar dari Opui Toga Pandiangan. Kita pergunakan sampai sekarang. Sudahlah Pak Tua. Cukuplah sampai Anda Pandiangannya dan sama kami toganya. Gabi. Jala sautik nai si honok kutu damang. Ison dang adong gelar. Dang adong pada zaman 20 tahun dang adong namer gelar-gelar iso namang dah. Na adong disun guarna margana ido amang. Adang na songon akasi zaman ni Pertiwi songonari gelar petinju gelar songononin na dang adong yamang. Ihome baik dam gelar mi. Dang adong ison na manungguli gelar amang dah. Gabi ma di damang dia mo senang? Nyom se.
Cukuplah sama Anda pandiangannya dan sama kami toganya. Oke Pak Tua, Ya, cukuplah. Nah, Cukuplah sama Pak Tua dan keluarga Pak Tua. Ataupun sama marga pandiangan poda-poda yang didapat Pak Tua itu. Oh, Dan Gabi. jika bisa, Gabi. Songonot do si dono. Cukuplah inna damang. Gabi mantutu. Taringot tu hatani damangon. Si dohonokku tu damang oddo. Aidang nanalaw mamaksa awamang daw. Cukup inna damang daw. Ala na diakui hodo amang salah satu keturunan nito gapadiangan ini. Uben na tu pasahan ton marhite iutupon. Upa buat. Dang na hola naw. Idot to. Alemo loy songon ido pun lumay terserah waman. Ay dang na hola naw paparan na putta to kapadiangan. Ala na diakui hodo amang paparan na putta to kapadiangan. Jala na adong dope akka ang gidoli. Ido ubin na binayon damang da. Jadi, imajo, sirohonok tu damang, songon na mga lusi, pulung ni damang. Terus day ng arong dopi pulung na. cukup ceritakan saja sampai level Opui Raja Sonang. Jangan libatkan keturunannya, yaitu Toga Gultom, Toga Samosir, Toga Papan, Toga Setinja, Toga Hariaja, Meliate. Bah, ay gitu. Diakui ho amang. Keturunan no puta si Raja Sonang, ale cukup. Dang boy to. Dang boy songo nida. Ay nasuadong dohora keturunan no puta si Raja Sonang o. Ay kanadong do keturunan ni. Aja wajib mengalir tuak kapaparan na. Diak kanawolo. Ilo sino kuno kutok tu damang. Unang gabi kita mangotabi. Molo tabain cukup hola do si Raja Sonang inna. Sehera na sonong keturunan namang. Jala mo se. Ay hudo amang makatao si songo ni. Gudang do pinong madokon gabi ma. Asala mo niya tusak kape tujulanon adong do mandok songo ni amang. Jadi adong do na majalo. Molo hoda mang dang majalo ya terserah ho. Aji buha man adong na majalo diak karohan na mangulo yun. Buha mo si memang lagi. Ido do ba mang asarap mga tusi ita. Adong do pinang Lanjut mo siya komen ni ngasay besi BFG. gabi ma. Jadi songo ni majo mga lusi komen ni amata si BFG. Gabi ma gabi. Nga? Dia mo senang. Dokod day nang ma-comment na Non komen ni Prisdianto Pak Pahan. Oh, gabi. Oras yanau Pak Pahan pinopar Raja Sonang dang gabi padiangan. Oh. Olang ngiro. Ya gabi. Nga. Iya solo padiangan ya sudah tangarong paksay so Lanjut, namang. Seh. Tangarong si paksay so namang da. Ola non beritay manang pore no putta na sangapi marhite YouTube na binainon ngadas betu si pareom mamang. Iro si dohonok putu damang. Iya na masuk roham damang ulahod damang iya daun doninmu terserah. Iro do mamang. Lanjut. Gabi torso day nang Komen ni Samsida Sitijak. O borua dah hubereng o. Da boruam. Bah. Ola. Oras Raja Sonang tetap Raja Sonang. Dang boy gabi padiangan. Unang bain hamu bingung aka generasi na posok. Muliate. Gabi. Oh, Raja Sonang tetap Raja Sonang Dang gabi. gadang gabi dia. Wah. Ido Borua ate. dah borua. Boru ate. Boru musemo nate. Gabi mah. Raja Sonang tetap Raja Sonang dan boy gabi Padiangan. padiangan. Dang na mabayan songonari bion inangda. Dang na mamaksahon songonari bion manang pabuahon songonari bion. Opung ta si Raja Sonangi na marga padiangan daw. Pabuahon manang manungguli naong sanga tanom. Naong sanga buni. Ido nama. Ido ni nangda. Dang na mapesongonari bion. Ido si Rono Putuday nang. Jala mulai YouTube siya na parjono pe hulala ngalengka debi naino. Jala idokod day nang unang gabi bingung generasi Nau posok. nauposo gabi matuto. Ay naniro miro sinuhunok kutuhoy nang. Unang gabi bingung do akka generasi nauposo. Ano nang isod do? Kita na mangulo buhay nang martoddi. Marpikiran. Adong do pikiran takat. Isom mahoy ni aninang. Marbilang-bilang maho, marpikir maho atong.
ay adong do pikirata, adong do bisuk dili panumpay dihita pangatusion. Isodo tong mga rimani. Jagung-jagung day nang ma idiya do nato ho. Nay siya munod do manang nay sabirangon. Ido to munang gabi madokdos. So si maruna punak inangda. Ido iko na dong dotong si pamilitong. Jadi si honok today nang. Jala odang na masigay. Patorakon manang pataridahon nang sanga magoy manang sanga bunii. Ido si honok today nang. Oras ma di dainang Samsida si Tijak. Samsida si Tijak gabi ma. Terus day nang arong dobe? YouTube ni Amata Oh, Arnold Polado Pandiangan. oh, Arnold Polado Pandiangan. Odang na. Lanjut terus Bapak hadir Pandiangan pandai asal sia sebulan dungi toton dudingi imon. Oh, gabi ma. Panggora-gora no pikwang sungun na Arnold Polado Pandiangan. rangi don. Arnold Polado. Oh, berarti nga pola raisun ng parbinuto pero pangatos yun nga pola raisun natin. Sedok ko lanjut Eh, terus. asidok kulanjut na nga dong maraisun pangatos yun. Film tabay mamang Jadi nahurok gabi ma di Arnold Polado. Arnold Polado Padiangan. Gabi ma di pulong ni Damangon. Alay holano namang dang say hita di sun manang dang cukup YouTube na binenon. Holan na pabugwehon partor ding ni Padiangan namang Ano langsung do makatay Tao. Padupa. Muluboy yun yan. Marpungu hita mga piga-piga halak. Makatay asa lamu tabba lamu tako na pakatay yun. Dakulan di parmarganon na lo si patorang-torango namang Dang melalui YouTube itu. unang muluboy nakulan na melalui utupon. Ido si Rono kutuda mga tong. Ikon nako do pitu gizangon. Nako to puta si Raja Lutuk to si Raja Batak. Sape tu partor diyon tu panopay. Dia kana olo. Ido to. Mulo. Ali. Odora. Lapi kodo pulung di ba man pakaton ni ba. Mulo masetujui o putta na marsangapi terlumobi panopay. Alana tujulenon dang isok boto sama. Jangan kan sa taon na isang unahorok nagkaninggo sa bulan na. Salak ko 2 jom, 7 lo dang binoto. Ali iyo sa idokon. Zolma na marsakap. Panupaido, do oputaido, napasautosa. Ido amang dahil ko lapi ko do bakatayon. Ay medyo sirono ko gabi jala oras ma. Arnold Polado. Arnold Polado Padiangan. Gabi ma. Dia mo sa inang. Non. Oh. Rokomen ni Amata Roles Lian. Roles Lian. Torso din. Ay siya dia do rumus mo bapa. Rala joba. Jolomar panukun niya damang. Ima. Adong do penon. Si dia do komen morning na. Oh, Rala joba. Aro lapatan ni ralak na ingat eh. Ralat. Rimang manang Oh. ralat sama ni. Gabi ma. Di soma niya kita amang manunungiri manang marpikir lemu tajong. Ito to. Mungkera dung mulai dukar hita tu portibion nangarong do pihara no songonon. Las lao hita tu na runggu sugut dangarong si songonon jala maralo do tu YouTube songon nabi na inon. La tu urat tu bona pasugit mungkin radang arong nabok si songonon natin. Iso mahita tong marpikir buasa. Dakya arong na songonon gabi arong na songonon. Jolomar panukun niya damang ima. Jolo marpanukut tu isim marpanukut masuk na naingat eh. Jala di YouTube na per nak kanang solpui nga hudok on podaon sianise sian oputta na sangabi. Oputta Raja Parutala Padiangani among niopungta si Raja Umirta Padiangani among nioputta si Raja Sonang Padiangani opung panuturi opung tobiit. Pada tahun 80 namang sampai martau tahun liling na oput tahun ngamanabur hopoda di Portibion melalui manang marhite na posona ise akkanaolo. Yadung Roma amang akka YouTube nangasa no ngayon ala ni medyo ni jamanon binereng may niulak kung mau mo siya mang marhite YouTube songonarion
pinabuwa mabariton na mangulak kon naman dah. Ilo si dohonokku tudang. Jala YouTube na binanon akapu daun dak nahulan nitan na. Mulubuyat to nga. Mula dong do hamang rohan na mauwas. Manang rohan ng naneng mga tusi buhi hita padupak buhi makatay. Ilo si dohonokku tudang. Dakkolan ninatunin naon. Jala dang namar bisnis amang da. Daw. Ala na gudang rokomen unang bisnis okoy na daw. Jala au mabiar tuise. Mabiar au to puntai terlumobi tu parapay. Dang namar bisnis au namang da. Marhite akka YouTube nang salpui gudang nang simpang siur. Jala ordo pe hulala YouTube na binain. Iba baban YouTube iba sa diri makatahon. Jala iba mangalusi. Irot tong nahurok ko tudamang asal madong pangarimangion di hita gado. Dia memusay nang aka-comment na masuk pulukod day nang asa niya lusan. Andre Makmur. Kurang bilang-bilang na. Jadi asa pas horong ni halaki mabay sada punguan. Saya diarahon mapaparan ni Raja Sonang asa sada merek. Gabi gabi. On comment ni Andre Makmur. Tanga dong binota amargan. Tanga dong iban margana. Gabi kurang bilang-bilang ni nasida. Saya diarahon siapa para ni si Raja Sonang asa sada merek. Sa asa sada merek. Berarti on siyan paparan ni oputta si Raja Sonang padyang mon. Ate. Mulu hubigi kalimat no. Si ronokku tudamang oddo. Dang na mangarahon asagok bilang-bilang manang sa gudang punguan ni padyangan inorani daw. Kupatorang masongonari marhite YouTubon. Na mabiar doaw jala na marningo doaw. Opuk ku si Raja Sonangi marga padyangan. Oddo amangda na mabiar to pukod doaw amangda. Jala na marningot daw di opukon si Raja Sonangon marga padyangan. Dang na ikom mangarahok ko amang daw. Alana songonon. Huwoto pudey. Hubigi pudey. Hupeyok pudey. Molodang hutaburkon. Molodang tupabua. Isinasala amang. Unang gabi sala dia. Iro amang unang. Iro kokotong na mga ito na sa torok. Jala. Nga mula-ulak budok konon. Jala opungon. Opung dia. Opung todi. Tupar todi. Do pangabahan yun sugot. Ilo si ronokku. Ay na nga udah tu perjolo tu aman. Jalan marhita YouTubon. Dang balua to dita sogot tu surgoi ala na tapak ke marga padyangan dang. Unang irip pudamang. Asa manan. Irut to. Alay tutu mangula mahita di bagasan porla nyo punta tuga padyangan. Ilo amang dang. Jala songot dihalak bangso Israel manang halak Kristen. Dang balua halak Kristen alani Kristus daun tang melua alai tutu mangula halak Kristen di bagasan Kristus asa taboto perbulat-bulatan namang da per pihak-pihak na ilo si dohonok tu damang asa lamuyat tu siho aha pulung ni damang dang nama pena sa torop ban na say hudok kon pudaon tu damang jala dia mo say uduk nenang pulu ko denang. Molo na songonido asa pas bilang na mabain sada punguan parsaborang ima bergabung tu marga popar Raja Sonang dipilih salah satu marga naing masukan na. Bah, magabi suharbe. Molo songonido te amasuk na nangin. Na mamakki marga padiyang noon. Asa toro inna ima masuk tu bultong manang samosir papahas si tijak hari aja. Pilih ay pilih masalah satu dia na masuk ama setorop po. Suharbe ito nga ay unang gabi si Majujung tutoru si Majoja tugizang ay sungod giro lapatan niya man. Suharbe ay ulala na nahurang waras me nga maralo me. Ilo si ronok kutu damang. Jadi sok kita kaya dan berpikir waras do kita mangda. Ilo si ronok kutu damang. Torso dena. Di luar Portibion, poparannya Putra Raja Sonang mencapai 1,8 juta jiwa. Dalam kurung, menurut pendataan Panitia Pesta Bolen Raja Sonang sedunia tahun 2018. Jadi,
Terus ada yang masuk arong lebih dokon. Di setiap luak peparan Raja Sonang bilanganna songo jumlah ni pasir na di pantai dang habilangan. Oh, gabi mak gabi. Berarti on ngatorop inaruhana. Jion hirana manganggaron torop mau nate. Justru di mahita ni mamang marpikir mahita di gulut tau nate. Torop peparan nyo putta si Raja Sonangi. O putta si Raja Sonang padiangani pinatorok ni dia amang. Tangyang ni se amang, manang pangiduan ni se, manang tonggo ni se. Tangyang nyo putta Raja Parutala padiangan nasangapi. Ima among nyo putta si Raja Sonang padiangani. Tangyang ni se, tangyang nyo putta boru si buluni nama dukar hon. O putta si Raja Sonang padiangani tu portibion. Rup doh tangyang ni hahana si Raja Humirtap padiangan na mardos roha halaki pabor hattot to ngaborngin na pabulat japalan tu tano habisaran manang tu ona runggu di somma niya kita manunungiri ati amang ate dung torok lupa makita amang alay husungguli mayamang marhite YouTube na binaynon masam maakakomen ate masam makapulung do ko ay sakisak do atanaro mana ti tamang daman dung torok gabi lupa mahita te dang tartaw kita sugo amang ilu nyo putta si Raja Sonang padiangani rup do ilu nyo putta boru si boloni dinalaw borha amang o putta si Raja Sonang padiangan siyan tanongurat na pabulat japalan rup do di siamang amongna do inongna doho hahana o putta si Raja Humirtap narak marpangido kalaki tu panok pait alanya ha nung ngalamu disosak halaki pada hati hai di tanong urat nung ngadi bereng o putta Raja nasangapi songo dia lau tujulon ni ari marhite tangyang no putta nasangapi marhite nang tonggo no naborutta si saroding boru padiangani alay lupa mahita alay ngo amang da ingo damang on manangisay pehita na mabigi podaon manang hataon marhite YouTube na binaynon on jagung-jagung manang garis bawahi ido asadong polung naman dokon manang poda naman dokon manang hata naman dokon torok do na terjo manang gudang do na terjo alay ng piga na tarpilit pikir damang dak mana pikir hitamang jadi unang pamajuhi tayo so alana audisyon naman mawir daw na maban YouTube ni son saotik pedang barani o pajolohu saotik pedang barani o papudihon ikot teta daw di poda ni punta nasa nabi jadi pikiri damang unang yang garoko hatoropon dang na alani tangyang mo yamang dang na alani pangiduan mo torop papareno putay di portibion ingot damang iro sinuhonok putu damang dah rimangi damang oras madi damang lanjut bah biar berong domet rokok denang di setiap luat peparan ni Raja Sonang bilanganna songo jumlah ni pasir na di pantai dang habilangan baru molohui da bilangan ni marga pediangan di sada luat dang cukup mabay sada punguan per sahu tahun jadi saya diharam mabay punguan apar hutala tu pepara Raja Sonang gabi mah gabi jala ngabar si obar be hulela alus ni jala nahudok nahuingo do nahusirat to do poda ni opung tai nahodo amang padiangani ido dakkolangaw ido uban na say hubainon di utupon ingot damang da ay molo holak au pe hubay padiangani madiaraw tu ise tu opukku si Raja Sonang nasangapi opukku si Raja Sonang padiangani ya jumpa matikina sugok moloroma pukon buasa holak ko amang ibek ko padiangan ayaw pe padiangan ay sarupa dua do tahang si Raja Humirtap sama-sama padiangan doang sada dua mong nami sada dua inong nami berarti sarupa do marga nami buasa holak ko ibek ko ipataridok ko padiangan molino pukom masugot buhama odo na say mabirawang da odo ubay na si Humartaria sa Humarhita YouTube na binaynon o pukko si Raja Sonangi marga padiangan jala pinokparnion berarti padiangan odo na mabembabira mangda dang na mga rahok kuasa torop tidak ido
Ay itu turop anggotong do nagabi ng terpilit. Ingot damang. Jadi isang lok tadahi ta jotong ise opung ta si Raja Sonangi. Asa manat tita tujulan no namang dak. Unang terlampau maju hita na makatayo. Iro si donok. Mana? Jala au pe sumanak domang. Dia mesti arong do penang. Rom se komen ni Paman Sam. Oh, dia doko dena. Jangan coba-coba cantumkan marga Samosir di lirik lagumu. Kami harap silakan hapus videomu ini. Oh, Gabi. Bagus. Jangan coba-coba mencantumkan marga Samosir di lirik lagumu. Oh, itu deh. Silakan hapus videomu. Gabi, silakan hapus. Nama dokonon Paman Sam. Dong aku jolma do ate. Jala au pe jolma damang pe jolma sama-sama na martoddi. Damang martoddi au pe martoddi. Jala na hudok tu damang. Molo ho do amang madokos songoni unang di baik ko nimu jala hapus nimu. Belum tentu boy. Alai molo opuk kuna sangapi. Molo opuk kuna sangapi do madokoni dohok na boroki. Mungkin boy alai mulu sama-sama hita do amang mungkin radang hapusok ko namang tahu jala sa tu dia peo namang mulu pula nyo puk kuna sangapon hujujung jala tanggung jawab do so namang dak bila songon na honado manang seorang masuk akal lidah mang lian nomor lidam sama kata hita ilo tong do no mulu isodo le tu dia pe ko hujujung mulu pula nyo puk kuna sangapon ilo to Ailana opuk ku si Raja Sonang padiangan. Keturunan na adong. Imanopati doho paupu na sada. Jadi wajib dotong. Patari dia honor daw. Jadi do songon daw ko niyaman. Molo dang masuk roham, idi homay. Alang gabi orang mo daw, patari dahon opuki na marga padiangan. Tolak amang, tolak. Alana, anak nyo opuk ku si Raja Sonangon, adong opat. Na margor si Guntum, si Samosir, paupu na si Hariaja, papahan si Tijak omak keturunan na jala dang dapok roha memang ya unang alai adong donang mangula honon adong donang maddihution unang to ngabi beno pribadi amang dao itu si donok kutu damang dah